so groß ist er. Singe so groß ist er. Sing mir so groß ist er. Ich preise dir so groß ist er. Singe so groß oh, ist er. Singe mir so groß ist er. Ich preise dir so groß ist er. Sein Name sagt er. Denn er verdient das Lob. Wir singen laut, so groß ist der Herr. Sein Name sagt er. Denn er verdient das Lob. Wir singen laut, so groß ist der Herr. Wir singen laut, so groß ist der Herr. Wir singen laut, so groß ist der Herr. Applaus für deine Gott. Applaudis pour ton Dieu. Seigneur, nous te bénissons encore pour ce soir. Herr, wir danken dir für heute Abend. Merci encore de nous avoir accordé le souffle de vie. Danke, dass du uns den Odem geschenkt hast. Merci encore de nous avoir donné ce temps afin d'être dans ta présence. Danke, dass du uns diese Zeit geschenkt hast, damit wir in deiner Gegenwart sein Nous werden. prions pour ce moment que nous voulons écouter ta parole. Wir beten für diese Zeit, wo wir dein Wort hören wollen. Seigneur, nous t'invitons enfin de nous parler. Wir laden dich dazu ein, o Herr, damit du zu uns sprichst. Nous t'invitons, Seigneur, afin de nous enseigner. Wir laden dich dazu ein, damit du uns lehrst. Saint-Esprit de Dieu, Heiliger Geist Gottes, communique-nous quelque chose qui vient de toi. lass uns etwas empfangen, was von dir Dans le nom herkommt. puissant de Jésus. Im mächtigen Namen Jesu. Amen. Amen. Que le Seigneur bénisse sa présence au milieu de nous. Der Herr segnet seine Gegenwart in unserer Mitte. Je bénis le Seigneur de m'avoir accordé les souffles de vie. Ich segne der Herr für den Odem, was er mir gegeben hat. Je bénis le Seigneur pour la présence de chacun de nous. Und ich segne der Herr für die Gegenwart jeder einzelne von uns. Nous allons partager la parole dans Hébreux, le chapitre 11, le verset 6. Wir wollen gemeinsam in Hebräer Kapitel 11, Vers 6 lesen. Notre thème que nous allons partager ce soir s'intitule Das Thema, worüber wir heute Abend sprechen werden, lautet: Bâtir sa foi dans le fondement solide. Sein Glauben auf starke Fundament bauen. Bâtir sa foi dans le fondement solide. Sein Glauben auf starke Fundament bauen. Nous voulons lire la parole de Dieu Wir wollen jetzt das Wort lesen. dans Hébreux, le chapitre 11, le verset 6. In Hebräer Kapitel 11, Vers 6. Je lis au nom de Jésus. Ich lese im Namen Jesu. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable, car celui qui s'approche de Dieu doit croire qu'il existe, qu'il récompense ceux qui le cherchent. Hebräer Kapitel 11, Vers 6. Aber ohne Glauben ist es unmöglich, Gott zu gefallen. Denn wer zu Gott kommen will, der muss glauben, dass er ist und dass er denen, die ihn suchen, ihren Lohn gibt.
Ceux qui suivent en ligne peuvent partager afin que les autres puissent avoir aussi le temps de suivre la parole. Diejenigen, die uns online oder die uns live folgen, können ganz gern den Link weiterteilen, damit andere auch das Wort zuhören. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Hebräer Kapitel 11, Vers 6. Aber ohne Glauben ist es unmöglich, Gott zu gefallen. C'est vrai que l'auteur de ce livre hébreu est anonyme, Es stimmt, dass derjenige, der dieses Buch geschrieben hat, also Hebräer, unbekannt bleibt. nous ne pouvons pas vraiment identifier celui qui a écrit ce livre. Wir wissen nicht, wer das Buch geschrieben hat. Mais quand tu lis hébreu, ce hébreu vraiment qui vient parler plus de la foi et qui éclaircit là-dessus. Aber wer das Buch von Hebräer liest, dann versteht man, dass es ist das Buch, was uns wirklich erleuchtet, was unsere Glauben angeht. Dans ce livre, il met plus l'accent dans la foi. In diesem Buch geht es wirklich mehr um der Glaube. Il relève c'est quoi la foi, Erklärt hier, was denn Glauben ist. la place de la foi dans la vie chrétienne. Gibt die Stelle des Glaubens im christlichen Leben. Il relève c'est quoi la foi Sagt, was denn Glauben ist et comment on peut être sauvé. und wie man errettet sein werden kann. Ici, quand tu vois dans le chapitre 11, Wenn du im Kapitel 11 liest, Hébreu est tenté de révéler la foi triomphante dans le pire situation. dann spricht Hebräer über den Glauben, was triumphiert hat über schwere Situationen. La foi qui croit aux réalités spirituelles. Es geht hier um den Glauben, was in übernatürliche Wahrheiten La glaubt. foi qui conduit à la justice de Dieu Der Glauben, was uns zu der Gerechtigkeit Gottes führen kann. et qui a confiance à sa parole. Und auch der Glauben, der an dem Wort Gottes Vertrauen hat. Il dit que sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Sagt, ohne Glauben ist es unmöglich, Gott zu gefallen. Être agréable à qui? À Dieu. Wer sollten wir gefallen? Es ist der Herr. Et s'il faut aller très loin, Und wenn man weitergehen möchte, on ne peut pas parler de l'enfant de Dieu sans passer par la foi. man kann nicht über ein Kind Gottes reden, ohne über den Glauben zu sprechen. Avant même de lui être agréable, Bevor dass wir Gott gefällig sind, la foi est indispensable dans la vie chrétienne. ist der Glauben wirklich ein Muss im christlichen Leben. On ne peut jamais parler de chrétien ou d'un enfant de Dieu sans passer par la foi. Man kann nicht über ein Christ oder über ein Kind Gottes reden, ohne über den Glauben auch zu reden. Voilà pourquoi il dit que tout ce qui s'approche de Dieu doit croire qu'il existe. Deswegen sagt dass alle, die zu Gott kommen wollen, müssen glauben, dass ist. Dieu est esprit. Gott ist Geist. Personne ne le voit, Keiner sieht ihn. mais nous le voyons par la foi. Aber wir sehen ihn durch den Glauben. Alléluia. Alléluia. Si nous sommes des enfants de Dieu, non pas parce que nous avons vu Dieu, Wenn wir heute Kinder Gottes sehen, ist es nicht, weil wir Gott gesehen mais haben, parce que nous avons cru en Dieu. sondern weil wir an Gott geglaubt Et voilà haben. pourquoi la Bible dit que tu dois croire qu'il existe. Und deswegen lass uns die Bibel wissen, man muss glauben, dass ist. Donc l'existence de Dieu en nous dépend de notre foi. Das heißt, der Dasein von Gott in uns hängt von unserem Glauben ab. Donc nous ne pouvons pas détailler ou définir le Dieu que nous croyons, mais nous savons qu'il est vivant par la foi. Es heißt, wir können nicht ins Detail über unseren Gott berichten, aber wir glauben, dass existiert durch den Glauben. Un esprit n'a pas de couleur. Ein Geist hat keine Farbe. Un esprit n'a pas de nationalité. Ein Geist hat keine Nationalität. Alléluia. Alléluia. Le Dieu que nous servons, Der Herr, der wir dienen, c'est un Dieu de multiraces. ist ein Herr, der alle Nationen oder alle Herkünfte hat. Alléluia. Alléluia. Il est le seul vrai Dieu. Ist der einzige wahrhaftige Gott. Mais il existe en nous par la foi. Und existiert in uns durch den Glauben. Et voilà pourquoi Hébreu dit que personne, tout ce qui s'approche de Dieu doit d'abord croire
qu'il existe. Und deswegen sagt uns Hebräer, dass alle, die zu ihm gehen wollen, müssen glauben, dass er ist. Et il ajoute qu'il est le rémunérateur de tous ceux qui les cherchent. Und dazu sagt er ist derjenige, der sie deren Lohn gibt. Alléluia. Alléluia. Acclame pour le Seigneur. Gib dem Herrn einen Applaus. On veut parler de la rémunération. Wenn man über den Lohn sprechen möchte, Tout ce que nous faisons, nous attendons la récompense. in all dem, was wir tun, erwarten wir eine Belohnung. Et tous ceux qui cherchent Dieu aussi a une récompense. Und alle, die sich nach dem Herrn sehnen, werden eine Belohnung Et Pierre a empfangen. demandé à Christ, Und Petrus fragte es zu Jesu. nous avons tout laissé. Wir haben alles verlassen. Nous t'avons suivi. Wir haben dir gefolgt. Qu'est-ce que nous allons recevoir en retour? Was werden wir denn empfangen? Le Seigneur Jésus-Christ les a dit, premièrement, le royaume des cieux. Und der Herr Jesus sagte zu ihnen zuerst den Königreich Gottes. Ça, c'est une récompense éternelle, gradieuse, qu'on ne peut jamais comparer à quelque chose. Das ist eine ewigliche Belohnung, die wir empfangen werden und die unvergleichbar ist. Tu es heureux d'avoir le royaume des cieux. Wer freut sich, den Königreich Gottes zu haben? Gib der Herr einen Applaus. Car il n'y a rien de ce que nous pouvons recevoir sur la terre qui est pressé comme le royaume des cieux. Denn es gibt nichts, was wir auf dieser Erde empfangen können und was Besseres sein kann als den Königreich Je ne Gottes. vais pas trop aller dans le détail de la récompense. Ich möchte nicht hier tief über die Belohnung des Glaubens Mais sprechen. pour recevoir aussi la récompense ou la rémunération en Dieu, il faut la foi. Aber um die Belohnung, die von Gott kommt, zu empfangen, braucht es auch den Glauben. Les miracles, la guérison, tout ce que tu veux recevoir en Dieu, ça exige la foi. Wunder oder Heilung, alles, was du von Gott empfangen möchtest, verlangt von dir, dass du Glauben hast. Voilà pourquoi je dis tout à l'heure qu'on ne peut pas parler de christianisme ou d'un enfant de Dieu sans passer par la foi. Weswegen habe ich gesagt, man kann nicht über Christen oder über Kinder Gottes reden, ohne über den Glauben selbst zu sprechen. La fondation et la foi est la fondation ou la base de la vie chrétienne. Der Glaube ist das Fundament von unserem christlichen Leben. Nous sommes sauvés par la grâce, Wir sind gerettet durch die Gnade, mais par le moyen de la foi. aber auch durch den Mittel, was man den Glauben nennt. Ephésiens 2:8. Epheser Kapitel 2, Vers 8. Ça veut dire quoi? Was bedeutet Nous es? sommes sauvés par la grâce, par le moyen de la foi. Wir sind durch die Gnade gerettet, sondern wir sind durch die Gnade gerettet und durch den Mittel, was man Glauben nennt. Être sauvé par la grâce. Durch die Gnade gerettet zu sein, La grâce, c'est le don ou la faveur imméritée de Dieu. die Gnade ist eine Gabe oder wie kann man sagen? Die Gnade ist etwas, was wir empfangen, ohne es verdient zu haben. Quelque chose que l'homme n'a pas mérité par ses efforts. Etwas, was ein Mensch nicht verdient hat durch seine Mühe, seine Bemühungen. C'est ça la grâce. Das ist der Glaube. Donc Dieu a disposé sa grâce pour que tout le monde soit sauvé. Der Herr hat also seine Gnade zur Verfügung gestellt, damit wir alle gerettet sein werden. Mais la grâce sans la foi, il n'y a pas le salut. Aber die Gnade ohne Glauben, mit der Gnade ohne Glauben kann man zu keiner Erlösung kommen. Alléluia. Amen. Je dis que la grâce sans la foi, il n'y a pas le salut. Aber mit der Gnade ohne Glauben kann man zu keiner Erlösung kommen. Nous sommes sauvés par la grâce. Wir sind durch die Gnade gerettet. La grâce est un don de Dieu. Die Gnade ist eine Gabe Gottes, Mais ein Geschenk. la grâce est la part de Dieu. Und die Gnade ist das, was Gott für uns tut. Mais en dehors de la grâce, il y a aussi la part de l'homme. Aber außerhalb den Glauben gibt es auch den Anteil, was der Mensch machen sollte. La part de l'homme, c'est quoi? Und was ist es? C'est la foi. Es ist, dass wir glauben müssen. Amen. Amen. Cela veut dire quoi? Was bedeutet es? On ne naît pas enfant de Dieu, mais on devient enfant de Dieu. Es heißt, man kommt nicht zu der Welt als Kind Gottes, sondern man wird ein Kind Gottes. La grâce, on est déjà sous la grâce. Man wird schon man kommt zu der Welt unter der Gnade.
Quand nous naissions, nous sommes déjà dès la naissance, nous bénéficions de la grâce. Sobald wir zu dieser Welt kommen, dann profitieren wir schon von der Gnade Gottes. Amen. Amen. Parce que la naissance, ce n'est pas la force de quelqu'un pour qu'un enfant naisse. C'est déjà la grâce de Dieu. Denn damit ein Kind zur Welt kommt, ist es schon die Gnade Gottes. Alléluia. Amen. Mais tandis que la foi, Aber der Glaube, personne n'est né avec la foi. kein Mensch wird zur Welt geboren mit Glauben. Est-ce que je me fais comprendre? Verstehen Sie mich? On est sous la grâce de Dieu parce que la grâce, la Bible dit, Dieu fait grâce à celui qui le veut, que ce soit enfant de Dieu ou non pas enfant de Dieu. Le fait de naître, sorti dans le ventre d'une maman, c'est la grâce de Dieu. Die Tatsache, dass wir zu dieser Welt kommen, dass wir aus unserem Mutterleib rauskommen, es ist schon die Gnade Gottes. Und die Gnade Gottes steht allen Menschen zur Verfügung. Denn es steht in der Bibel geschrieben, dass der Herr seine Gnade an allem zur Verfügung steht. Mais tandis que la foi, Aber- on ne naît jamais avec la foi. Aber der Glaube, damit werden wir nicht geboren. Alléluia. Amen. Voilà pourquoi, malgré qu'il y a la grâce, Deswegen, obwohl trotz der Fakt, dass die Glaube uns zur Verfügung steht, die Gnade uns zur Verfügung mais steht, pour qu'un homme croit, ou bien pour qu'un homme soit sauvé, aber damit ein Mensch errettet sein wird, il doit exercer ou doit poser l'acte de la foi. ist es nötig, dass er sein Glauben übt. Genau. La Bible dit quoi? Dans Jean chapitre 1, le verset 12. Was steht im Johannes Kapitel 1, Vers 12? Il dit qu'à tous ceux qui l'ont reçu, Er sagt, an all dem, die ihn empfangen haben, ceux qui ont crié en son nom, all diejenigen, die an seinen Namen geglaubt haben, il les a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. zu all diesen Menschen hat er die Macht gegeben, Kind Gottes zu werden. Cela veut dire qu'ils n'étaient pas d'abord enfants de Dieu. Es heißt, sie waren vorher kein Kinder Gottes. Et quand il dit à tous ceux qui l'ont reçu, cela veut dire aussi ceux qui ne l'ont pas reçu, malgré que la grâce était là, ils ne sont pas devenus enfants de Dieu. Und wenn er sagt, an alle, die ihn empfangen haben, heißt es, alle Menschen, die da waren, die ihn nicht empfangen haben, obwohl die Gnade da ist, sie werden kein Kind Gottes Mais sein. lorsqu'on le reçoit, Aber wenn man ihn empfängt, on croit en son wenn nom, man an seinen Namen glaubt, on devient enfant. dann wird man ein Kind Gottes. C'est ça le rôle de la foi pour le salut. Und das ist auch die Rolle unserer Glauben für die Erlösung. Amen. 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 La grâce et la foi marchent ensemble. Die Gnade und der Glauben hängen zusammen. Personne ne peut marcher seulement avec la grâce sans la foi. Kein Mensch kann leben allein mit der Gnade, aber ohne Glaube. C'est un mariage inséparable. Das ist eine Ehe von zwei Sachen, die man nicht trennen kann. Et voilà pourquoi nous sommes tentés de parler aujourd'hui, bâtir sa foi sur le fondement solide. Weswegen reden wir heute darüber, wie man seinen Glauben bauen sollte auf starke Fundament. Le grand problème que nous avons aujourd'hui dans la vie chrétienne, au fait, c'est les chrétiens qui croient et qui ont bâti leur foi dans des fondements qui ne sont pas vraiment solides. Das größte Problem, was wir heute haben, ist, dass wir Christen haben, die an Gott glauben, aber deren Glauben nicht auf starke Fundament basiert sind. C'est ça le vrai problème. Je dis toujours, quand quelqu'un croit au Seigneur, Es ist das wahre Problem und ich sage es immer, wenn jemand an Gott glaubt, il a cru comment? wie hat er denn geglaubt? Il a cru sur quel fondement? Und was waren denn die Fundamente? Voilà pourquoi nous sommes tentés de parler de fondement. Weswegen sprechen wir heute über Fundament? Acclame pour le Seigneur. Gib der Herr einen Applaus. Je dis toujours, ce que tu es comme enfant de Dieu Ich sage es immer, das, was du bist als Kind Gottes, vient de ta foi. Comme- Reflète ta foi. widerspiegelt dein Glauben. Comment maintenant bâtir la foi ou bien comment bâtir sa foi? Wie kann man denn seinen Glauben bauen? Je vais parler du premier fondement pour bâtir sa foi. Ich möchte hier über die erste Fundament, um den Glauben zu bauen. On bâtit la foi par la parole. Ça, c'est la première fondation. Als erstes ist es das Wort. Man wird seinen Glauben bauen durch dein Wort. On bâtit la foi par la parole de Dieu. Man baut seinen Glauben durch das Wort Gottes. Romains 10, verset 17. Das können wir in Römer 10, Vers
Premier 17 fondement, lesen. c'est par la parole de Dieu que la foi doit être fondée. Das erste Fundament, es ist durch das Wort Gottes, dass wir unsere Glauben bauen sollten. Or, la foi vient de ce qu'on entend et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Aber das Glauben kommt aus der Predigt und das Predigen aber kommt durch das Wort Christi. Amen. Amen. Ça, c'est le premier fondement. Es ist unser erstes Fundament. Cela veut dire que quelqu'un ne peut pas avoir la foi s'il n'entend pas, s'il n'écoute pas la parole de Dieu. Es heißt, jemand kann keine Glaube haben, ohne etwas zugehört zu haben. La source de la foi, c'est la parole. Die Quelle unserer Glauben ist das Wort. La source de la foi, c'est la parole de Dieu. Die Quelle unserer Glauben ist das Wort Gottes. Si vous n'écoutez pas la parole de Dieu, Wenn ihr das Wort nicht zuhört, vous n'aurez pas la foi. dann werdet ihr keinen Glauben Vous haben. devez écouter la parole de Dieu. Ihr müsst das Wort zuhören. Bien-aimé de Dieu, Geliebte des ce Herrn, que vous écoutez das, was ihr zuhört, définit votre foi, wird euer Glauben definieren, bâtit votre foi. wird euer Glauben bauen. Amen. Amen. La Bible dit dans Jean 8, verset 47. Es steht im Johannes 8, Vers 48 geschrieben, Celui qui est de Dieu écoute les paroles de Dieu. derjenige, der von Gott ist, hört seine Wörter. Jean 8, 47. Johannes Kapitel 8, Vers, Celui qui est de Dieu écoute le parole de Dieu. Johannes Kapitel 8, Vers 47. Vous n'écoutez pas parce que vous n'êtes pas de Dieu. Es steht in der Bibel geschrieben, wer von Gott ist, der hört Gottes Wort. Das- Ihr hört darum nicht, weil ihr nicht von Gott seid. Alléluia. Amen. Celui qui est de Dieu, Derjenige, der von Gott ist, celui qui appartient au Seigneur, derjenige, der zu Gott c'est celui gehört, qui écoute la parole. ist derjenige, der das Wort zuhört. C'est celui qui écoute ce que Dieu dit. Es ist derjenige, der das zuhört, was Gott sagt. Mais la Bible dit que celui qui n'écoute pas la parole de Dieu, Und die Bibel lässt uns wissen, dass derjenige, der nicht das Wort zuhört, cela veut dire qu'il n'est pas de Dieu. ist derjenige, der nicht von Gott ist. Il y a des gens qui parlent qui sont enfants de Dieu. Es gibt Menschen, die sprechen und die meinen, die sind Kinder Gottes. Il y a des gens qui parlent qui sont chrétiens, Menschen, die meinen, die sind Christen, mais qui n'écoutent pas la parole de Dieu. die aber das Wort Gottes nicht zuhören. À ce moment-là, ils portent seulement les noms, Und zu diesem Zeitpunkt werden sie nur Christen genannt. mais ils ne sont pas enfants de Dieu. Sie sind aber kein tatsächliche Kinder Gottes. Parce que l'enfant de Dieu, c'est celui qui écoute la parole de Dieu. Denn das Kind Gottes ist derjenige, der sein Wort zuhört. Acclame pour la parole de Dieu. Gibt das Wort Gottes einen Applaus. Je disais tout à l'heure, Ich sagte vorher, ce que vous avez écouté das, was ihr zugehört habt, ou vous écoutez oder das, was ihr zuhört, détermine de quel type d'enfant de Dieu que vous êtes. entscheidet, was für Kind Gottes ihr sein werdet. On peut déterminer le type d'enfant de Dieu par rapport à ce qu'ils ont reçu. Man kann einen Unterschied machen zwischen die Kinder Gottes bezüglich dem, was sie empfangen haben Et ce qu'ils écoutent und continuellement. auch bezüglich dem, was sie täglich zuhören. Ce que vous écoutez Das, was ihr zuhört ou vous avez écouté oder das, was ihr zugehört habt, influence votre foi, beeinflusst eure Glauben, vos actions beeinflusst eure et Handlungen votre destin. und beeinflusst eure Schicksal. Même votre façon de faire Auch eure Art und Weise zu handeln devant des situations vor Situationen est influencée par ce que vous avez écouté. wird von dem beeinflusst, was ihr zugehört habt. Vous agissez devant des situations par rapport à la foi et à la connaissance que vous avez de la parole. Ihr handelt vor bestimmte Situationen bezüglich eurer Glauben und die Kenntnisse, die ihr habt von dem Wort Gottes. Tu ne peux pas agir en dehors de ce que tu connais. Du kannst nicht außerhalb dein Kenntnisspektrum agieren. Donc ta foi influence ta vie. Dein Glauben beeinflusst also dein Leben. Comment peut-on écouter la parole de Dieu? Wie kann man aber das Wort Gottes zuhören? Comment peut-on écouter la parole de Dieu? Wie kann man denn das Wort Gottes Quand la hören? Bible dit, Denn es steht in der Bibel ceux geschrieben, qui appartiennent à Dieu, ils écoutent les paroles. diejenigen, die zu Gott gehören, sie hören sein Wort.
Premier moyen, c'est par la lecture Der erste des Mittel, Écritures. der erste Mittel hier ist durch das Lesen von dem Wort. Premier moyen Der pour erste bâtir Mittel, sa foi solide, Um sein Glauben wirklich stark aufzubauen, je dis c'est à travers la parole de Dieu. ist durch das Wort Gottes. On a dit comment on peut écouter la parole de Dieu? Und wir haben gesagt, wie kann man denn das Wort Gottes Par hören? la lecture des Écritures. Dadurch, dass man es liest. 1 Pierre chapitre 2, le verset 2. 1. Petrus Kapitel 2, Vers 2. 1 Pierre chapitre 2, le verset 2. 1. Petrus Kapitel 2, Vers 2. Comme des enfants nouveau-nés, Wie neugeborene Kinder désirez ardemment le lait pur, sehnt euch tief nach dem reinen Milch, de la parole, afin qu'il vous fasse grandir en vie du salut. damit ihr dadurch wächst für die Errettung. La Bible dit comme des enfants nouveau-nés. Die Bibel spricht hier über Neugeborene. Bien aimé, dans la vie chrétienne, il n'y a pas quelqu'un qui dit que je suis déjà arrivé, je suis déjà rempli de la connaissance. Non. Geliebte, im Reich Gottes gibt es keinen Mensch, der sagen kann, ich bin schon satt von den Kenntnissen. Ici, Pierre est en train de dire désirer encore comme un enfant nouveau-né. Cela veut dire si cet enfant n'est pas allaité, n'a pas la vie pour l'enfant. Hier sagt Petrus, man sollte sich erneut nach dem Wort sehnen, wie ein Neugeborener, der sich nach dem Milch der Mutter sehnt. Es heißt, wenn das Kind kein Milch empfängt, dann wird das Kind sterben. Donc tout chrétien doit désirer. Et la Bible dit ardemment, on désire ardent. Es heißt, alle Christen sollen sich nach dem Wort sehnen und die Bibel sagt, man sollte es wirklich tief machen. Tout ce que tu cherches est dans la parole. Alles, was du suchst, ist in dem Wort La Gottes. victoire dans tes combats est dans la parole. Den Sieg in deine Kämpfe steht im Wort La Gottes. guérison est dans la parole de Dieu. Die Heilung ist im Wort La Gottes. délivrance est dans la parole Die de Dieu. Befreiung ist im Wort Gottes. Alléluia. Halleluja. La victoire sur le péché dans la parole de Dieu. Den Sieg über die Sünde, es ist in dem Wort. Comment vaincre l'impudicité dans la parole de Wie Dieu? kann man den Anzug besiegen? Das steht im Wort Gottes. Comment être changé du caractère est dans la parole de Dieu. Wie kann man denn seinen Charakter ändern? Das steht im Wort Gottes. Mais tu ne médites pas la parole, tu ne le lis pas, tu ne désires pas, ça ne va pas t'instruire. Aber du liest das Wort nicht, du meditierst nicht drüber und deswegen kannst du keine Hinweise oder keine Lehre davon empfangen. Les enfants de Dieu veulent seulement bénéficier le miracle, veulent bénéficier seulement la faveur de Dieu, mais sans passer par la parole. Kinder Gottes wollen nur von Wunder profitieren. Sie wollen nur die gute Seite des Wortes empfangen, ohne es durchzulesen. Désir ardent. Man sollte sich tief nach dem Wort sehnen. Donc cela veut dire celui qui ne désire pas, qui ne lit pas, ne peut pas grandir. Es heißt, derjenige, der sich nicht nach dem Wort sehnt, der wird nicht wachsen können. Il y a une question, mais je lis, je ne comprends pas. Manche stellen diese Frage, ich lese, aber ich verstehe nicht. Quelle est l'attitude ou de précaution à prendre pour comprendre la Bible et la lecture de la parole de Dieu? Was sollte man denn tun, um das Wort Gottes zu verstehen? Bien-aimé, je vois souvent quand les étudiants ils ont des compos, tu connais les attitudes qu'ils ont, les précautions. Ich sehe manchmal Studenten, wenn sie vor Prüfungen stehen, weißt du, wie sie sich verhalten? On se prépare. Man bereitet sich vor. Tu vois que même il y a certaines personnes qui sont disciplinées, ils éteignent même le portable. Manche Menschen schalten sogar das Handy aus, Parce qu'ils veulent s'instruire. denn sie wollen lernen, Ils veulent comprendre. sie wollen verstehen. Ils ferment certaines brèches. Sie schließen bestimmte Türen. Ils prennent certaines dispositions Sie bereiten sich vor, pour que la tête puisse concevoir ou recevoir ce que tu lis. damit sie das empfangen können, was sie lesen. Mais beaucoup des enfants de Dieu ne grandissent pas dans la parole de Dieu parce qu'ils ne prennent pas de dispositions quand c'est la parole. Aber viele Kinder Gottes wachsen nicht im Wort, weil sie keine Maßnahmen nehmen, wenn es um das Wort selbst On geht. prend la parole de Dieu à la légère. Man nimmt das Wort Gottes auf eine ganz leichte Art und Weise. Tu ne vas pas aussi la comprendre. Und deswegen wirst du es nicht verstehen. Tu seras le poids des faux prophètes, des faux pasteurs qui vont commencer à te tromper sur nous.
Du wirst ein Opfer für falsche Propheten, falsche Pastoren sein, die dir betrügen werden. Parce que toi-même, tu n'as pas le temps de ci. Denn du nimmst dir keine Zeit für das Wort. Prenez disposition à prendre. Die erste Maßnahme, die wir ergreifen sollten, Prendre une disposition particulière lorsqu'on veut comprendre la parole. es ist, wir sollten eine besondere Haltung nehmen, wenn wir das Wort Gottes verstehen wollen. Il faut se disposer. Erst, wir sollten uns zur Verfügung stehen. Car la Bible, c'est un livre profond et spirituel. Denn das Wort Gottes oder die Bibel ist ein geistliches Buch, was auch sehr tief ist. Quelque chose qui est spirituel. Etwas, was geistlich ist, Quelque chose qui est profond. etwas, was tief ist, Tu ne peux pas comprendre ça en étant superficiel. kannst du nicht verstehen, wenn du oberflächlich bleibst. Tu ne peux pas comprendre des choses profondes en étant superficiel. Du kannst nicht tiefe Sache, geistliche Sache verstehen, wenn du aber oberflächlich Tu bleibst. lis seulement la Bible quand tu as les attaques. Tu cherches maintenant le psaume. Du liest nur die Bibel, wenn du unter Eingriffe stehst. Da sehnst du dich nach Psalmen. Tu lis seulement la Bible parce que tu veux faire le débat avec quelqu'un. Tu veux discuter avec les gens. Du liest nur die Bibel, wenn du mit Menschen debattiert möchtest, diskutiert Tu lis möchtest. seulement la Bible quand il y a des combats spirituels. Du liest die Bibel allein, wenn du geistliche Kämpfe hast. Tu ne vas pas grandir. Da wirst du nicht wachsen. Les étudiants qui lisent seulement les cahiers lorsqu'ils ont des compos, Studenten, die nur deren Bücher oder deren Hefte tu lesen, peux wenn sie réussir, vor mais il faut savoir que toute la matière ne va pas rester dans ta tête. Studenten, die deren Hefte oder deren Bücher lesen, wenn sie vor Prüfungen stehen, können zwar die Prüfung bestehen, aber sie sollten es bewusst machen, dass das, was sie gelernt haben, nicht im Kopf bleiben Mais wird. tandis que celui qui lit la matière dans sa session quotidienne, ça va rester dans sa tête. Aber derjenige, der wirklich alltäglich sein Heft oder das Fach liest, der wird das Wissen beibehalten. Et tandis que la Bible, c'est un livre spirituel, Und die Bibel ist ein geistliches Buch. écrit sous l'inspiration. Ein Buch, was durch die, sous Et toi l'inspiration. maintenant, tu veux lire ou comprendre des choses qui sont écrites par l'inspiration superficielle. Ça ne va pas donner. Es ist ein Buch, was inspiriert wurde und du möchtest so ein Buch verstehen, aber du liest es auf eine oberflächliche Art und Weise. Das kann nicht Tu klappen. dois te disposer. Du solltest dir zur Verfügung stehen. Alléluia. Amen. Il faut te disposer. Du solltest dir zur Verfügung stehen. Il faut faire preuve d'un esprit disposé. Wir sollten uns zur Verfügung stehen, auch im Geist. Donc quand je vais lire la Bible, je dois disposer mon esprit. Es heißt, wenn ich die Bibel lesen möchte, dann sollte ich frei sein in meinem Geist. Avoir les pensées nobles. Ich sollte gute Gedanken Quelqu'un qui est haben. en train de lire la Bible, Jemand, der die Bibel liest, j'appelle d'abord ma copine. ich rufe zuerst diese Freundin von Tu lis mir. la Bible, tu n'es même pas là. Du liest die Bibel, aber du bist nicht da bei Tes der pensées Sache. sont ailleurs. Deine Gedanken sind komplett woanders. Comment ça va se faire que tu vas comprendre la parole? Wie willst du es verstehen? Amen. Amen. Disposition de l'esprit. Du solltest deinen Geist zur Verfügung auch stehen. Disposition des pensées. Deine Gedanken sollten auch da bei der Sache Un sein. cœur disposé. Dein Herz sollte bei der Sache sein. Amen. Amen. Et avoir la volonté. Und du solltest den Wille haben. Amen. Amen. Pour lire la Bible, si tu n'as pas la volonté, tu ne vas pas lire. Wenn du die Bibel lesen möchtest, aber keinen Willen hast, dann wirst du es nicht lesen. Tu peux avoir les pensées. Denn du wirst die Gedanken Mais vielleicht quand tu vas haben. prendre, si tu n'as pas la volonté, Du kannst drüber nachdenken, es zu tun, aber wenn du die Bibel nehmen willst, um es zu lesen, d'abord le diable combat déjà la lecture de la Bible. der Teufel kämpft so zuerst gegen gegen die Tatsache, dass wir die Bibel Tu lesen. peux avoir la facilité de lire des romans, des journaux, très facile. Regarder les émissions politiques, les séries, mais lire la Bible. Même seulement dans l'ordinateur, tu mets ça en audio, tu vas voir, tu laisses. Es kann dir sehr einfach fallen, Romane zu lesen oder was anderes, politische Debatten zu folgen, Fernsehen anzuschauen. Aber wenn es um die Bibel geht, auch wenn du es als Audio zuhören möchtest, dann kannst du merken, wenn du es einschaltest, irgendwann bist du auch woanders. Parce que le diable connaît que c'est la connaissance qui affranchit. Denn der Teufel weiß, dass es ist die Kenntnisse, die uns befreien. Il empêche ta disposition de recevoir cette
connaissance. Und er versucht, dass du nicht zur Verfügung stehst, um diese Kenntnis, um diese Erkenntnisse zu empfangen. Avoir la volonté Man sollte es wollen et être humble. und man sollte demütig sein. Donc, humilité de l'esprit. Es heißt, man sollte demütig sein bei der Sache. Accepter d'être enseigné. Man sollte es annehmen, dass eine andere Person uns lehrt. Lorsque tu lis la Bible, tu dois d'abord lire la Bible pour que la Bible t'enseigne. d'abord. Wenn du die Bibel oder als du die Bibel liest, solltest du es tun, damit die Bibel dir was lehrt. Mais ne lis pas toujours la Bible pour se défendre, Du solltest es nicht lesen, um dich selbst zu verteidigen, pour combattre. um zu kämpfen, Mais la Bible doit d'abord être pour toi. sondern du solltest es zuerst Doit für d'abord dich être selbst ton tun. enseignant Es sollte etwas sein, was dir lehrt, avant de devenir l'enseignant des autres. bevor dass du es gebrauchst, um anderen Menschen etwas beizubringen. Paul dit à Timothée, Paulus sagte zu ce Timotheus, que tu as reçu de moi, das, was du von mir empfangen hast, cela veut dire Paul savait que Timothée a un bagage. es heißt, Paulus wusste, dass Timotheus eine bestimmte Kenntnisse Et hatte. après, il a dit que sois aussi capable de le donner aux autres. Und er sagte, du solltest fähig sein, es an andere Menschen weiterzugeben. Toi-même, tu n'as pas, tu veux donner quoi? Du aber, du hast keine Erkenntnisse. Was willst du denn weitergeben an andere Menschen? Alléluia. Alléluia. La Bible doit d'abord être pour toi, Die- pour t'enseigner. Die Bibel solltest du lesen für dich, um gelehrt zu Et werden. même quand la Bible est là pour t'éprouver, pour t'enseigner, supporte. Und auch wenn du durch die Bibel Vorwürfe so in Klammer empfängst, dann solltest du es ertragen können. Un autre moyen, il faut aimer la vérité. Ein anderes Mittel, man sollte die Wahrheit mögen. Il y a des gens qui lisent la Bible, ils voient que la Bible est là, ça les blesse seulement parce que ça leur donne la vérité. Puis, non, laisse. Manche Menschen, wenn sie die Bibel lesen, sie meinen, ja, sie werden verletzt, weil es steht Wahrheiten in der Bibel und deswegen geben sie Ils auf. commencent à dire ce sont des histoires. Sie meinen nur, ja, das sind nur Geschichten. Un autre moyen pour comprendre la Bible, étudier avec patience. Ein anderes Mittel, um die Bibel zu verstehen, man sollte es mit Geduld lernen. Tu ne peux pas comprendre quelque chose si tu n'es pas patient. Du kannst eine Sache nicht verstehen, wenn du nicht geduldig bist. Il faut avoir la patience. Man sollte Geduld Même haben. quand tu ne parviens pas, continue. Auch wenn du es nicht schaffst, probiert Même es cet noch einmal. enthousiasme, ton engagement, le Seigneur permettra que tu puisses arriver à la compréhension. Denn auch durch deinen Enthusiasmus kann der Herr es möglich machen, dass du die Sache verstehst. Et être sensible au Saint-Esprit. Und wir sollten auch den Heiligen Geist gegenüber empfindlich sein. Le vrai enseignant de la parole de Dieu, c'est le Saint-Esprit. Der wahre Lehrer, wenn es um das Wort Gottes kommt, ist der Heilige Geist. Jésus-Christ a enseigné ses disciples pendant 3 ans de son ministère. Jesus Christus hat seine Jünger 3 Jahre lang gelehrt. Mais à la fin, Aber am Ende il dit que mais le consolateur, sagte er, dass der Tröster, l'Esprit Saint que le Père enverra à mon nom, der Heilige Geist, was den Vater senden wird in meinem Namen, vous enseignera toutes choses. der wird euch alle Sachen lehren. Et il dit encore, et vous rappellera de tout ce que je vous ai dit. Und er sagt, er wird euch an all dem erinnern, was ich euch gesagt Acclame pour habe. le Saint-Esprit. Gib den Heiligen Geist einen Applaus. Jésus-Christ dit à ses disciples, j'ai encore beaucoup de choses à vous dire. Jesus sagte zu seinen Jüngern, ich habe noch viele Sachen, die ich euch sagen Mais il sollte. a compris qu'il ne pouvait pas comprendre. Aber er wusste, dass sie nicht verstehen könnten. Même une autre fois, Jésus-Christ a dit que jusqu'à quand je veux rester avec vous, les Ein incrédules. anderes Mal sagte Jesus, bis wann werde ich mit euch bleiben müssen, euch ungläubig. Mais lorsque le Saint-Esprit est venu, Aber als der Heilige Geist herabgekommen ist, physiquement comme ça, Jésus n'était plus avec les apôtres. war Jesus nicht mehr physisch mit den Jüngern. Mais il pouvait témoigner la résurrection de Christ. Aber sie könnten über die Auferstehung Jesus bezeugen. Il pouvait témoigner le miracle de Christ Sie können über die Wunder Christus jusqu'à bezeugen. écrire cela.
bis sie es sogar geschrieben haben. Là, ils n'avaient pas un professeur, Da hatten sie keinen Lehrer in sich, mais le Saint-Esprit les enseigne. aber der Heilige Geist lehrte sie. Paul n'était pas avec Christ comme disciple, Paulus war nicht mit Christus als Jünger, mais il a écrit plus que tous les apôtres. aber er hat mehrere Bücher geschrieben als alle anderen Jünger Par le Saint-Esprit. durch den Heiligen Geist. Donc cela veut dire si tu veux bien comprendre la Bible, Es heißt, wenn du die Bibel richtig verstehen möchtest, laisse-toi enseigner par le Saint-Esprit du solltest es zulassen, dass der Heilige Geist dir lehrt. et laisse la place à l'Esprit. Und du solltest mehr Platz, den Geist eine bessere Stelle geben. Amen. Amen. Ce sont des moyens que nous pouvons utiliser pour écouter la parole de Dieu. Das sind die Mittel, die wir gebrauchen können, um das Wort Gottes zuzuhören. Aujourd'hui, je me limite d'abord par ce premier moyen. Heute höre ich auf diese Stelle Et la prochaine fois, nous allons parler d'autres moyens. und das nächste Mal werden wir über andere Mittel sprechen. Premier moyen, c'est la lecture de la Bible quotidienne. Der erste Mittel, worüber wir gesprochen haben, ist das alltägliches Lesen von der Bibel. Nous devons fonder notre foi sur la parole de Dieu. Unser Glauben sollte auf das Wort basiert sein, Pas sur le miracle des autres qui témoignent de gauche à droite, ce n'est pas mauvais. nicht auf die Wunder von Menschen, die hier und da bezeugen. Das ist nicht schlecht, Mais pas la parole. aber es sollte auf das Wort basiert. Car la parole de Dieu est la source de tout. Denn das Wort Gottes ist die Quelle von allem. Et la parole de Dieu, c'est Dieu lui-même. Und das Wort Gottes ist Gott Que selbst. Dieu bénisse sa parole. Der Herr segne sein Wort. Je vais prier. Ich möchte beten. Seigneur, nous te bénissons, Papa. Herr, wir segnen dir, Nous Vater. prions, Seigneur, que notre foi soit solide. Wir beten, dass unsere Glauben stark sein. Rebâtis notre foi en toi. Baust du unsere Glauben erneut. Aide-nous à grandir Hilfe du uns zu wachsen et aide-nous à comprendre ta parole. und hilfe du uns dein Wort zu Nous te verstehen. supplions. Wir beten dich an. Nous voulons être des chrétiens, Seigneur, qui sont fondés dans ta parole. Wir wollen Christen sein, die in dir deren Fundament haben. Bénis ta parole. Segne du dein Wort. Que nous puissions avoir la foi victorieuse. Mögen wir ein Glauben haben, was uns zum Sieg führt. Au nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Que le Seigneur vous bénisse. Der Herr segnet euch. Amen. Amen.